Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь кавксоце урокось. Существительноесь аволь невтемачинь полавтнемасо. Илативесь вейкень ды ламонь числасо. Атясь, кис, валс, мезес, кис, мезес, ломаньс, кис, модас, мезес, эскс, мезес. Невтемга, кудос. Атясь якась кудосто кудос. Баягас. Цёратне чавсть баягас вень перть. Вармас. Тейтересь пандопрясо эшкевсь кельме вармас. Кшис. Ашо кшис тейтересь тонадсь ошсо. Тундос. Сазором тундос эрясь велесэ. Алашас. Сэтьме алашас эрьва ломанесь моли. Ломаньс. Цёрась понгсь вадря ломаньс. Ведьс. Атясь прок ведьс ваясь. Ловс. Кавшаня ловс празенть мусат тунда. Эрямос. Тетянь-авань марто сюлмизе вейке эрямос бажамось. Чамас. Чамас тейтересь ульнесь пек мазый. Иес. Вейке иес велесь теевсь ошокс. Вайгельть. Марянь чевте вайгельть куроксто весе тонадсть. Кискас. Кудонть вакссо эшкевинь кежей кискас. Уштомас. Пентне кадовсть ве уштомас. Чокшнес. Пиземесь валгсь чокшнес. Существительноесь илативсэ тарка, налось прась тусто вирьс. Ёнкс. Сёрмас тонадсь лелям колмо иесэ. Субъект. Модас велявтозесь а вельмевтеви. Объект. Исяк патям якась инзейс. Обстоятельства. Течи молян тетянь кудос. Шка. Ловось мольсь пелевес. Сисемеце уроксонть тыненк эрявсь панжомс мель ваномс кемекставозь сюлмавксонть смустензэ. Мель ваномс кемекставозь сюлмавксонть смустезэ, парсте, седейшкава арсемс, мельга якамс. Невтемга, аванень савсь кото иеть ормав ававтонть мелензэ ваномс, парсте мельганзо якамс. А ней од кармавтома. Ютавтынк рузонь кельс, ломанесь сон эри валрисьменть. Вастомазонок!